Iya. Iya, makanya gak usah jauh-jauh deh. Dari situ aja dulu Abang None ya. Ini kembali dari Viva News pagi hari ini, Abang None. Ini agak-agak gokil ya. Gokilnya kenapa? Itu loh yang kasus video porno. Wow. Lagi-lagi. Udah dari kemarin hebohnya sih, udah nonton belum? Lu nanya udah nonton apa belum? Alah. Maaf ya, mak gue selalu mesen jangan nontonnya begitu-gituan. Benar. Hei! Beneran. Ini memang yang heboh kasus video Kimcil kemarin itu, Abang None ya, murid SMP bikin video porno, komite sekolah Jakarta dikumpulkan. Jadi Tadi ngapa memang jadi bebek pocong sih hari ini? Hah? Ngapa jadi bebek pocong sih? Pakai pocong. Enggak ada. Ini loh lagi ngomongin. Aduh ya Allah. Ngomongin yang video porno emang nggak pernah kelar-kelar ya. Gokil ya, Bang None. Dan memang dari Dinas Pendidikan DKI Jakarta bakal mengumpulkan secepatnya komite sekolah se-DKI. Dan mereka bakal dikumpulkan di kantor Wali Kota Jakarta Utara Sabtu pagi ini ya. Salah satunya dikatakan lebih jauh oleh Bapak Taufik Yudi Mulyanto, di mana perwakilan orang tua siswa dipanggil buat diberi pengarahan usai beredar video asusila SMP di Jakarta Pusat. Ini sangat penting, nah, agar bisa membimbing anak di rumah. Wah, memang terkait kalau masalah video porno nih, Abang None ya, ujung-ujungnya itu kembalinya dari rumah. Dari rumah dan rumah. Dan dibekali dikunci dengan agama lagi-lagi ya. Memang faktor apa namanya, faktor pendukung lainnya memang apa dari luar. Itu sangat kencang. Jadi kita harus menjaga anak-anak kita itu lebih ekstra ketat. Karena katanya informasi ya, informasi dan juga teknologi itu di luar sana beredar sangat keras, Bang None. Ya, jam 7 pagi waktu Jagakarsa, kita break sebentar, nanti kita balik lagi. Tetap di Berjaya Weekend. Aduh, tidak. Apa? Gue udah denger. Gue kampret, gue nonton. Ini gitu aja tuh. Iya. Biasa ya. Aduh, goblok. Aduh, gue sakit tau. Ini ketawa kan lagi baca berita kan ngomel-ngomel kalau si Ririn apa siapa denger. Gue nahan ketawa. Gue nahan ketawa gue. Aduh, astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Enggak, maksudnya ini kan lagi baca berita serius, kampret gue siapa ntar. Kagetnya jangan serius-serius, ini kan lagi baca berita. Kan gue nahan ketawa sakit. Aduh, goblok. Astaga. Tadi ngapain lu atau apa sih ngapain? Pas gue lagi, pocong di sono di pohon. Ajis, katanya Anto kan nggak masuk Anto. Gua di sono. Enggak, gue udah berani kayak wajah si Anto, soalnya dia jerawatan. Udah jelek banget. Kok ada di sono? Udah gitu saya nongol di situ lagi. Gue pikir dia kemana, pas ada lagi. Aduh, parah banget ya Allah, ya Robi. Pada gue baca berita, lu enak ketawa, gue harus serius-serius sih, gue nahan di perut tawa sakit. Ya Allah, ya Robi, si Mama terus pilih Mama. Gak enak sama Mama nih, lagi lemes banget sih. Katanya dia godain anu ya, Tikom. Udah, Jis! Aduh. Godain karyawan Tikom, mau godain apa? Ada itu lemes aja itu. Aduh, goblok.